Surap sarané dia. Manong sungeng langi. Singgih, sajeroning watek widyadara-widyadari prasida nyanggra antuk welas asih utawi nglangenin wiakti. Lawan sulaksmi. Ri swarga madang. Nglantur watek widyadara widyadari sampun prasida nyanggra punika ring jagat swarga loka. Linut gitakon. Dahara sukeng puri. Kasangra antuk wiakti kakidungan geguritan kalanturang. Kasangra kapanikayan mangda prasida ngranjing ring purian punika. Wus malungguh. Ring palangka ratna diri. Sampun prasida ngranjing ring genah wiakti sane prasida ngronyog wiakti pakabiak-biak punika. Iya teki len ratri lawan rina nika. Sakadi mangkin sampun prasida magentos wengi, magentos lemah kawentenan punika suarga loka wiakti. Uas puadukati lawan suking jagat. Sakadi mangkin sampun I Déwa puput sajeroning lara, sakadi mangkin iriki ring genah swarga loka wiakti. Taman kabanding wisaya ragadi. Sampun prasida puput I Déwa ka sangsarané punika kapanggihin maka miwah sajeroning punika semara duduné punika kapanggihin ring jagat sekala. Amara Sang Hyang Siwa Surya Moksaka. Sampun punika I Déwa kabaosang campuh ring Ida Hyang Siwa sané prasida kabaos moksa punika. Stom kuling dadi pitra us kesamén. Sakadi mangkin pangawastawan titiang majeng ring Sang Maraga Lina sampun prasida kacampuh dados Sang Hyang Ibu punika kabaosang aksarannyané wiakti. Mulih ngusir loka para saking awak. Wantah mantuk I Déwa saking jagat sunia punika kabaosang wiakti jagat moksa wiakti. Tidur gamikang henu laku ring kana. Wiakti punika dahat panyengkalan I Déwané riki ring sekala sampun punika prasida keles nuju ngruruh jagat sunia wiakti. Penuh kalaning Sastra ya. Wantah makéh punika wiakti panyengkalané ring sajeroning margi, ring sajeroning pamargin Idéwané, manut sakadi warah-warah kecap aji agamané. Warah aji pinangannya méh mati. Pawarah-warah Sang Hyang Agama punika ritatkala padem Idéwané iriki ring jagat sekala punika. Mulih ring ngastina apan kalebuya. Pacang manut sajeroning acepan Idéwané, wiakti ring jagaté sampun sinah makéh punika sajeroning dingding-dingding utawi warana sané pacang manyengkalang. Ikang bawa dadia angania tutana. Sakancan punika mauripi ring jagat sekala puniki mrasidayang nutin sajeroning acepan ipun punika wiakti. Matangnia pangaken. Maka seti tan lupa. Punika awinannya patitisang ugi punika sajeroning tetujon acepan Idéwané riki kauri maurip sida punika maparidabdab sané becik punika wiakti. Mulih ribut teka mangésti ring buta. Nah, yéning I Déwa iriki kari ring jagaté matetujon ngacepang mulih ka buta sampun sinah bénjang pungkur mawali punika ka buta. Mulih ring pitri Kemangésti Pitraya. Nah, yéning I Déwa prasida mangacep-acep mawali ka pitra sampun sinah. Patetujon I Déwané pacang mawali ka jagat Pitara Wiakti. Ngusir déwata ya mangésti ring sura. Nah, yéning I Déwa pacang mangamé-ngamé, mangacep-acep déwa utawi suargan, sampun sinah prasida mawali ring jagat suargan utawi jagat déwa. Unang angen widi mulih ri moksa ya. Nah, yéning prasida mangacep-acep utawi ngastiti punika Hyang Widi Wasa sampun sinah pacang mawali punika ka jagat moksa. Ri buta tanemu kacantaning budi. Ring jagat butané punika wiakti sampun sinah tan mrasidayang punika nemukang sané mawasta jagat Landuh Raharjeng punika wiakti. Ri pitra duka lapa lan ulekang rika. Wiakti ring jagat Pitara sampun sinah punika. Wiakti kaduhkitan nandang sajeroning seduk miwah sajeroning punika layah wiakti. Suka jugeng déwata ngéng punarbawa. Indik punika sajeroning ring jagat swarga sampun sinah punika mawali manyerwadi bulak-balik punika wiakti. Ri moksa sat bagia Nah, yéning ring jagat moksané sampun sinah punika jagat sujati tan mrasidayang punika mawali bulak-balik manyroadi punika. Ndarap pangongsir pada moksa tan lupa. Inggih, mangda prasida punika ngungsi ring jagat moksa, mangda sareng sami nénten punika lali wiakti prabdabé asapunika. Ngucarya mantra ksama om sadina. Mangda mrasida setata nguncarang sané mawasta aksara suci Om nyabran rahina punika wiakti. Suci jenya lan atma ri Om pining widi. Prasida nguncarang punika ngastitiang sajeroning mantra Om. Prasida punika nyabran rahina mrasidayang punika ngraris ngacepang Hyang Widi sajeroning manah suci nirmala. Piranti yang atma ngusir acintya ke. Lantaran punika ring jiwa pramana utawi atman druéné prasida mawali ka jagat sané mawasta moksa punika ring jagat sunia. Sayangku maka sami Uduh nanak sané sayangang bapa, ajak makejang. Tan sida titiang ngesapang. Riantukan nénten prasida punika titiang samian ngaturang panyembrama. Indik pasuécan I Déwa. kaledangan Ida Dané utawi déwané sampun prasida rauh sakadi mangkin. Panglinggihan luih masucan. Riantukan palinggihan I Déwané sampun prasida sregep punika makasami. Indik ketata lan laksana. Sané mangkin indik tata miwah swalaksanan titiang. Maka miwah yadnya iku. Kaping kalih yadnyan titiangé sané kabaos dahat mautama sakadi mangkin. Tetap buhan lan wirama. Inggihan tetabuhan kaping kalih wirama punika wiakti sami punika wénten. Madasar bahan kayun suci. Maka sami punika kadulurin titiang antuk kayun utawi manah titiang sané suci. Pangwalsih ring Déwa. Sané mangkin mungguing pangwales titiang ring I Déwa makasami. Aduh, madeg Hyang Widi Wasa. Dumadak Ida Sang Hyang Widi Wasa. Nugraha kadirga yusan. Prasida mapaica wara nugraha kadirgayusan. Ring Hyang Déwa sinamian. Majeng ring Ida Dané makasamian. Apan kita luwih sadu. Riantukan Idéwa luwihing mautama sadu gunawan punika wiakti Idéwa. Pradnya, pradnya tur sulaksana. Kalangkung wikan tur maning luwihang laksana punika kawéntenan Idéwané. Apan sampun tepet janji. Nah, sané mangkin riantukan sampun tepet punika panumayan titiangé. Titiang ninggal Idéwa. Nénten ja tios wantah jaga ninggal punika anak Idéwa makasami. Pacang mapasahan reka. Jaga mapasahan punika sikian titiang majeng ring Idéwa kawiaktiannyané. Dumadak sida pungkuran. Dumadak dumadik galahé sané bénjang pungkur. Titiang Déwa matunggalan. Sikian titiang majeng ring Idéwa prasida matunggilan malih. Ngardi paripurna. Kayun. Ngardinin punika mangda prasida ledang utawi paripurna punika ring kayun. Kukuh ngamong darma gama. Mangda prasida kukuh tur maning teleb punika ring sajeroning among sané madan darma agama. Ruebing Duaning kawéntenan rwa binadané punika majanten pisan. Tan sida ika pasakan. Minakadi nénten prasida antuka malasang indik rwa binada punika. Sekatahing mawak suka. Mungguing sakancan parupayané punika sané ngardi kasukan. Sida manemu duhkita. Kapastikayang wiakti jagi mupunin punika kadukitan. Sekatahing sané panes. Nggih, kadi sapunika taler sakancan parupayané sané marupa panes utawi letep. Sida mapradaya. Maka pamuput antuk palineran rwa binada, pamuputnya pacang manados daya. Sané urip pacang séda. Kadi asapunika taler, mungguing pananggu uripé puniki pamuput pacang padem. Yéning wénten titiang sisih Inggih Ratu, pradéné wiakti kadi sikian titiang wénten lepit iwang pradé. Titiang nunas sinampura. Inggih tan mari kadi sikian titiang nglungsur agung sinampura pisan. Réhning urip sareng katah. santukan manahang titiang ngeninin indik kauripané wiakti sareng makatah pisan. Kadi gebeh ring séndoknya. Yéning saihang tan bina sakadi gebeh, rauhing punika sidunnyané. Makaplok sadina-dina. Kadi asapunika ya yéning inarbamayang. Nyabran rahina punika pacang matomplok kawéntenanipun. Kadi payuk lawan tutup. Wénten malih saihang sakadi payuké punika ring tekep utawi tutupnyané. Sami tan sida pasahan. Indiké punika pamekas, makasami pateh tan sida nyenantuk mamasahang. Inggih Ratu Sang Wiku luwih. Inggih, Ratu Sang Wiku sané maraga luwih utama, Ratu. Suécan Ratu Mahotama. Yén mungguing ngeninin indik pasuécan anggan Palungguh Ratu, rasayang titiang banget mautama pisan. Tan patut nika laliang. Riantuk sapunika manahang titiang, menawi enta ten patut engsapang titiang, Ratu. Dumadak Hyang Widi Wasa. Sajaba titiang ngrastitiang astungkarayang mugi dumadak Ida Sang Hyang Widi Wasa, Ratu. Suéca ring singgih Pranda. Prasida raris suéca ledang Ida Paduka Batara, mantuka ring Ratu Singgih Pranda. Mangda sida nemu ayu. Pamekas Ratu mangda sida mupunin punika sané kabaos karahayon. Apan Ratu Sulaksana. Riantukan anggan Palungguh Ratu manahang titiang luihing solah makajatin pun. Kala titiang inastuti. Inggih Ratu, ri kenyekan punika titiang sida mangrastiti. Idep titiang dados angen. Mawasana raris mungguing idep titiang rumasa angen sedih minakadi. Sadurunge kastawa. Samaliha sedereng titiang prasida ngamargiang puja pangastawa. Sungsut putek manah titiang. Tan mari rumasa buut, wek punika pakedepan titiang, Ratu. Kalih titiang kabersihang. Raris ri kenyekan sampun titiang kapasuecanin mawasta katibakin antuk kasucian. Antuk toya suci iku. Utaminnya kabersihin titiang antuk tirta suci punika. Idep titiang dados galang. Nika sane ngawinang rumasa raris idep titiang galang alilang. Ne mangkin titiang mapamit. Kénawanten sinampurayang ugi rahinané kadi mangkin pamuput jagi titiang mapamit, Ratu. Wastu singgih. Pranda bagia. Tan telah titiang ngacepang mugi dumadak wéntenan Ratu Singgih Pranda rumasa subagia. Rauh ring sanak putrania. Kadi asapunika taler inggihan ring para putra, rauhing para putun anggan iratu malih. Titiang ngaturang suksma. Maka pamuntat tan lali raris titiang wantah sida ngaturang suksma banget. Kapica sarin darpana. Tios ring punika sampun titiang kapaica mungguing sarin-sarin panarpanan punika malih. Pabarsihan toya kumkum. Jangkep punika malih kapaica pabersihan toya kumkuman punika, Ratu. Ngawi ening déwék titiang. Nggih, mungguing parikrama pidabdabé punika ngawasanayang sikian titiang rumasa degdeg landuh ning.